Chengdu'ya geldiğimizde çok güzel bir şekilde karşılandık. Herkes çok samimi ve içten davrandı. Açıkçası bu kadar olacağını beklemiyordum. Küçük pinler var. Her ülkenin bir pini var. Onları değiştirmek istiyorlar. Orada daha çok sohbet ediyoruz. Yani pin değiştiriyoruz ülkelerin. Bazen tişört değiştirmelerimiz oluyor. Tişört değiştiriyoruz. Biz onlara Türkiye'nin tişörtünü veriyoruz. Onlar bize farklı ülkelerin tişörtlerini veriyor. Orada bir kaynaşma oluyor. Daha önce hiç böyle çok seyirciyle maç yapmamıştım. Ve dışarı çıktığımızda herkes böyle yardım etmeye çalışıyor. Her şeyde bir yardımcı olmaya çalışıyorlar. Farklı insanlarla tanışma fırsatı buldum. Onlarla bir bağ kurma fırsatı buldum. Bu tarz oyunlarda ise sadece kendi branşınızdan değil de daha farklı sporlardan dostlarınız oluyor. Bu sosyal ağınız da en azından insanların bakış açınızı değiştiriyor. Yani daha farklı görebiliyorsunuz yani. Belli bir konfor alanından ziyade daha farklı görüşleri görüyorsunuz. Yani insanların nasıl baktıklarını görüyorsunuz hayata. Yani ben iyi duygularla oradan ayrıldım. İnsanlar güler yüzlüydü. Oradaki ünlüler çok yardımsever, bizimle çok ilgilenen arkadaşlar oldu. Onlara da teşekkür ediyorum hepsine. Yani bizim için iyi bir deneyim oldu diyebilirim.